Ma lâran deoc'h, neurologier, epileptologier hag elektroencéphalografier. C'hwi petra zo kaoz? Bon, ok. Ma lâran deoc'h, el brezel bet, Résistance ha brezel dieubedidjer en Algérie. Surwal eta chedennoù d'or. Hag ur liamm etre un trasen? Ur plac'h anvet Anne Beaumanoir. Ganet oe Anne Beaumanoir e 1923 e-tal Dinan. E paouez krogañ get studioù ar vedisinerer ba Rouen e oe peurgrogas un eil brezel bed. Monet de ras jet ur yaouankizo komunist a jeté e chemeras per ba Résistance. Labour anet el ma veze groet anezhi oe kas ha digas lirao a-vet ur rouedad. Hag e 1940 e voe savetet daou vugel Youzev jeti de vari ur skrabadeg ba Paris hag i o rasas de dizud ba Dinan. Avec un drasen, a tout per he doe groet e-pad ur brezel folse, e voe ret deuiñ ur legion a enor, jet gouarnamant Bro-C'hall, hag e vez anavet just parmi les nations, jet Bro-Israël. Ar-lerc'h ur brezel e krogas en-dro jeti studio war ar vedisinerer hag en em ispisializañ a ras àr tachenn un neurologier hag un epilepsier aveit spisañ un traoù. Ne faot ket ankouaat e oe peñchetañ tout un danese. Me ya, lobotomioù veze groet war chemen hag e oe beuret ur priz Nobel de Egas Moniz e 1949 ur paotr en doe ijinet un doare-se de esa d'un dud. Mais je te, Annette e oe lan a soñjo neuze jet ur oan de glar pelloc'h ha de gompren perak ha penaos e arrue un epilepsier. Achuein ur ras izezen e 1930 ar un contribution à l'étude expérimentale de l'épilepsie partielle. A cheteni arruet e 1930 peu grogas brezel en Algérie. Hag e voe choazet jeti chez mer père par brezel se. Aned oe spontet jet per e arrue e Algeria. Hag e krogas de gas armao hag argant de Nefelen. Tapet e oe bet e 1939 hag e terras suite a Vro-C'hall avet monet de Vro Tunisie. E-raok monet de labourat ba kabinet ministrerer ur yered ba gouarnamant nevez Bro-Algérie adal 1962. Ret e voe dezhi monet kuit a Vro-Algérie e 1965 àr-lerc'h taol-stad un arme. Ah, ne lâchet distroain de Vro-C'hall. Neuzen e roulennas ur statud prizonierezh politik ba Bro-Suis, e-men ma relas labourat àr tachenn un epilepsier en-dro. E labour zo bet e-touesk un enklasker pouezusañ kaset da benn ba bed un neurologier. Etre 1970 ha 1980 e oe anet e penn skipailh un epileptologier ba ospitalioù Skolveur e Genève e-men ma laboure pasap àr un elektroenkefalografier. C'hwi a un elektrodor un tammaj e pep lec'h àr ur glopenn e gasa signaloù aveit gelet obererer un empenn. Ah, se en eo. Claire aura kompren orin un epilepsier, pegourz e arrue, ah, ba peseurt lodenn un empenn. Hag anet zo ur mail àr ur labourioù-se. I gasas teknikoneue aveit dielfennain ha resisain diagnostikoù un epilepsier. Kas a ra da benn ur runtañ taolioù arnod get elektrodor amboudet ar loened aveit atizañ un empenn. A-drugarez d'e labour i ema bet groet un diforc'h etre syndromoù dishañval hag ijinet louzoù resis aveit aesaat an dud. Hag embannet he deus pennadoù e-lec'h ba kazetennoù skiantel. Ne yann pelloc'h ur perl arc'hant zo dija re simplet e-keñver ur resisted e faoteu lakaat àr un temose. Hag oc'hpenn, je komprenet nitra. Met chetu, perzh zo da gompren zo simpl a-walc'h. I zo bet unan a difroñsterion un neurologier. Groet he deus Anne Beaumanoir choazañ digustum da vat e-pad he buhez. Met beurpeut aveit ur mem abeg savetain un dud. Lakaet he deus he spered lemm e servij un dachenn nevez ha dianav e-lec'h ma ne vezet ket kavet kalz a mirc'hed en se. Marvet eo e 2022 da driwec'h vloaz ha poar-ugent 'ba Kemper. Ha Per he deus legadet doum zo marsen hor penn talvoudus. Epileptologier. Epileptologier.